Aha, okay, tayari. Kwa jina la Yesu manu vuye gukora kwa nyipisi man. Ipusi ni bene wanyu amushenze ajya ko guve hano hagishuhe. Toka wakijango nawe. Man ntago bahupe. Injangwe man. Shuri gisazi wallahi. Ejya ko kugabanya ibigambo man. Jure bikureba wa mushenze nazaguhonda. Idris. Mwana w'inkende surprise wa mushenzi ariko se man. Bana abantu mwarasaze man. Bavuye kujugunya urangije uranzanira man. Biranuka walaye iki gishuhera. Abana b'inkende twarumiwe. Uziko abana abantu bamaze gusara kubera izuba. Janda giye ariko ntumiwe kabisa abana abantu bamaze gutomboka. Aha. Mbega nyashi. Sister, witwa nde? Witwa Christina. Witwa Christina, wow. Okay. Sawa. Baryoshye sana. Wari agatoki kabisa, wow, hindukira turebe. Mani pazo ngwino urebe kano kana walaye. Yego tunyashe imana twari byo koko mani toroke kabisa. Ndibagiwe walaye. Kira cyana manyi kuyiho nimero ya telefone. Idris. Yumva we pazo fata jane tumye umushenzi rero ukuntu uri kuri amushitasi. Reba kwa gikaritazi iki gishuwe kwa mushenzi wowe wabiteye ni wowe se bari wa mushenzi. Ukaritasi walaye. Ndebera no kuri kwimana ukuntu inoti yo isijya marasi isihera yo wa mushenzi baba we bose aratwica none wowe. Cyo gukorana nawe shani nko gukorana n'ibindi. Urano ukuntu isigenda urano ukuntu ibisi turayigarura. Mushenzi. Aha. Mwana w'inkende yirebe kabisa dore uyu ni ndamushenze uyu ni we man amushenze iki kintu gisa gutera igihe man iki gishenze gifite n'ibyanwa man n'ibyoya man umushenze abana abantu bana bero amushenze yewe sorry aje kunshakira views sha mwana w'inkende inkende ni sogokuru wawe wa mushenze abana b'abantu sha umwana w'inkende asama rimwe kabiri gatatu asama urugoro asama mushenzi wowe mushenzi we ko bitwi abana b'abantu sha ariko noneho narumiwe pe abana b'abantu musigaye mumuri ikigweri musigaye mutumura imvuvu musigaye munywa amase yumye mwabashenzi mwe mu mubiki sha mwarasaze walahi. Aha. Wewe ntago bibaho telefone yagiye ni nyamugitana abazimu mbonye n'abantu n'ibiki beke kibunguwe mana nyagasani we use nazi icyano hano koko ye baba we irari gise n'abazimu shenzi. Aha. Emre bitina bari twihuta duhereze keke zana keke fafa baye keke cyamba sasa vavo shana happy birthday to you happy birthday to you tamira yose ni mu mutwe twayiriye twagiye muri gutinda mari twikeke ko mutayishiye toka we mushenza ariyo twariyeho uzubukene dufite wowe sha Abedinak afalinak Niko toka oya ushenzi bana b'abantu sha uraza kumfatira amafoto mwabashenzi mwe n'abana banje mwariye kuri bonane sha shenzi Abedinak afalinak